Dans l'effroi du combat, au son des tambours, parmi nos braves morts, nos héros sans détour, malgré nos membres las et nos esprits brisés, trouvons la force d'encore nous relever. Jeanne, pensait-il, avait connu son destin. Mais de la mêlée, elle surgit, et son sein, transpercé par la flèche, elle crie pour la France, pour boire le sang du Christ et reprendre l'offense. Dans l'écho de Charlemagne et de Roland, de héros vaillants, d'un courage éclatant, que notre bravoure éclate, tel Charles Martel jadis, qui lutta contre les morts dans l'éclat des midis. Ce ne sera pas Agincourt ou Crécy, ou les flèches anglaises qui terniront nos cris. Non, aujourd'hui, nous écrivons une autre histoire, celle de Français, vaillants dans leur mémoire. Alors rallions-nous, braves hommes, cœurs ardents, car en cette Eucharistie, nous trouvons notre serment. Avec courage et esprit, avançons sans peur, chargeons à nouveau, que nul ennemi ne demeure. Pour la France, pour l'honneur, pour notre rêve en quête, que Charles et Michel nous guident en cette fête et nous conduisent vers la lumière. Et on force, en avant, vers l'aube du temps, tout puissant.